Jo. Aj, čekaj, pustit ću bit. Jo. Kako si manijak. Šta ti znaš o tome? Imaš samo bit, ja? Pojačaj malo. Šta ti znaš o tome? Ja tome još to više, brate mili, nikad se ne može riješit moga piše. Je rekao droga, ne jebem ja Boga, kakva jebena sloga, gdje je ta droga? I Forti, ja i moja šorti, tamo smo sjebani sa srezanom aortom. Jebu me padeži, jebem sve iz mladeži, zato što ćete smrtiti popu jebene paleži. Kada ja riješim taj jebeni gan, imamo gan, to smo rekli već znam. Jebote led, upadnem u bed, znaš da će mi radi spot Wood Ed. To je on brte, rime su škrte, kao da smo šegrti koji mrve puno prpe. Brte, mili, znaš da kad sam na bitu bit zacvili, kao da sam rope, evo me opet. Što si radila danas, svašta pope, jebala sam se, radila romanse, plus sam pisala romane i slušala Edija Skansi, ali taj lik ne postoji uopće. Što ti znaš o tome? Znam još puno k tome, jer prošlo sam ljeto skoro uzimao bombone. Zovem se Višna, prijateljica Miška, a Marčalin momak je pario Hari Krišna. Jebena tišina, previše rima, ko je na majku, ne na zraku, Vojko Vrućina. Vojko Vrućina i Frane Finesa, radim meso od MC-a kao poput Dalmesa. Jebeni pršuti sir, znamo da si gay friendly aka queer. Ovo je džir, jebeni džir i po, vidio sam kunju, jebao se s nekim tipom. Što ti znaš o tome, što ti znaš o tome? Znam pun kurac, imam rime na jebene tone. Što je zvone, jebeni deranja, previše MC sranja, preseravanja. Ajme meni majko, lik je taki sajko, totalno sam sjeban sa ovom freestyle bajkom koju ti pričam, kao da sam braća Grimm. Rađa dodaj taj to je cenzurirano, brate mi piramo, što ćemo da jebemo, što ćemo samo da diramo. Po stari, moga sam 16 još, bez greške. Moga sam se popela stage na moj freestyle koncert. Šta ti znaš o tome? Ajme, koji beat. Jesi uzbuđen što si freestyle? Jesam, dignem se kurac uvijek.